Wel, gawn ni droi i lyfr y datguddiad a'r 5 bennod am ein galwad i addoli. Teilwng yw'r oen a laddwyd i dderbyn gallu, cyfoeth, doethineb a nerth, anrhydedd, gogoniant a mawl, a chlywais bob peth a grewyd yn y nef ac ar y ddeiar a than y ddeiar ac ar y môr a'r cwbl sydd ynddynt yn dweud i'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd ac i'r oen, y bo'r mawl a'r anrhydedd a'r gogoniant a'r nerth byth bythoedd. Wel, gawn ni ymuno yn y mawl yna nawr te gyda'r emyn cynta, enaid bendithia yr arglwydd a chofiau holl ddoniau o hyd, a ddeiodd dy holl anwireddau a chawodd dy lesgedd i gyd. Wel, mae'n darlleniad nesaf ni heno yn dod o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid a pennod 3. 1 Corinthiaid, pennod 3. Cydweithwyr dros Dduw. Minnau gyfeillion, ni ellais lefaru wrthych fel wrth rai ysbrydol, ond fel wrth rai cnawdol, fel babanod yng Nghrist. Llaeth a roddais i chwi yn ymborth ac nid bwyd solet, oherwydd nid oeddech eto'n barod, ac nid ydych yn barod yn awr chwaith, oherwydd cnawdol ydych o hyd. Oherwydd tra bod cemfigen a chynnen yn eich plith, ond nid cnawdol ydych, ac yn ymddwyn yn ôl safonau dynol, pan yw un yn dweud yr wyf fi'n perthyn i blaid Paul, ac un arall minnau i blaid Apollos, ond nid dynol ydych. Beth ynte yw Apollos, neu beth yw Paul? Dim ond gweision y deithoch chi gredu drwyddynt,
a phob un yn cyflawni'r gorchwyl a gafodd gan yr arglwydd. Y fi a blanodd, Apollos a ddyfrhaodd, ond Duw oedd yn rhoi y tyfiant. Felly, nid yw sawl sy'n plannu yn ddim, na'r sawl sy'n dyfrhau, ond Duw, rhoddwr y tyfiant. Yr un sy'n plannu a'r un sy'n dyfrhau un ydynt, ac fe dderbyn y naill a'r llall ei dal ei hun, yn ôl ei lafur ei hun. Cynnis eiddo Duw ydym ni, fel cydweithwyr, gardd Duw, adeiladwaith Duw ydych chi. Yn ôl y gorchwyl a roddodd Duw i mi o'i ras, mi osodais sylfaen, fel prif adeiladydd celfydd, ac y mae rhywun arall yn adeiladu arni. Gwylied pob un pa fodd y mae'n adeiladu arni. Ni all neb osod sylfaen arall yn lle'r un sydd wedi ei gosod, ac Iesu Grist yw honno. Os bydd i neb adeiladu ar y sylfaen ag air, arian a meini gwerthfawr, neu a choed gwair a gwellt, daw gwaith pob un i'r amlwg, oherwydd y dydd a'i dengys. Canis a thân y datguddir y dydd hwnnw, a bydd y tân yn profi ansawdd gwaith pob un. Os bydd y gwaith adeiladodd rhywun ar y sylfaen yn aros, caiff dal. Os llosgi'r gwaith rhywun, caiff ddwyn y golled, ond fe achubir yr adeiladydd ei hun, ond dim ond megis trwy dan. Ond i wyddoch mai teml Dduw ydych, a bod ysbryd Duw yn trigo ynoch. Os bydd rhywun yn dinistrio teml Dduw, bydd Duw neu ddinistrio yntau, oherwydd y mae teml Dduw yn sanctaidd, a chwi yw'r deml honno. Peidiad neb a'i dwyllo ei hun, so oes rhywun yn eich blith yn tybio i fod yn ddoeth yn ôl safonau'r oes hon, bydded ffôl mwyn dod yn ddoeth, oherwydd y mae doethineb y byd hwn yn ffolineb yng ngolwg Duw. Mae'n ysgrifenedig y mae ef yn dal y doethion yn ei cyfrwystra, ac eto mae'r arglwydd yn gwybod meddyliau'r doethion a'i ofer ydynt. Felly peidiad neb ag ymffrostio mewn arweinwyr dynol, oherwydd mae pob peth yn eiddo i chwi, Paul, Apollos, Cephas, y byd, bywyd, angau, y presennol, y dyfodol, pob peth yn eiddo i chwi, a chwythau yn eiddo Crist, a Christ yn eiddo Duw. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Wel, gawn ni droi nawr te at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd, gawn ni gydweddio. I ni'n diolch arglwydd am gael dod eto ger dy fron yn enw ac yn heiddiant ac yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch eto bod ni'n dod at y gwir a'r bywiol Dduw mewn gweddi a bod ni'n gallu dweud ein tad, oherwydd bod ni wedi derbyn ysbryd mabwysiad, oherwydd ein bod wedi derbyn ac nid gwrthod yr arglwydd Iesu Grist, yn arglwydd ac yn waredwr. Ac o arglwydd i ni'n diolch felly am yr efengyl heno, oherwydd trwy'r efengyl i ni'n gallu dweud ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, oherwydd dy fod ti wedi trefnu ac wedi anfon y gwaredwr, y cyfryngwr, yr un sydd yn pontio rhwng Duw a dynion yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n cyfaddau, doedden ni ddim yn blant i ti, wrth natur, oedden ni wedi pellhau oddi wrtho ti, oedden ni wedi cefnu, oedden ni'n elynion o arglwydd, medda'r gair. Ond i ni'n diolch yn dy drigaredd ac yn dy ras, ac yn yr amser priodol, a ni eto'n bechaduriaid i Grist i farw trosodd ni. O, arglwydd, i ni'n diolch am yr efengyl, ac i ni'n gwybod mai trwy heiddiant a trwy gyfiawnder Iesu Grist, i ni nawr yn gallu dweud ein tad. Abba, dad, trwy weinidogaeth yr ysbryd glân yn ôl yr addewidion sydd yn yr ysrythyr. Ac ni'n dod ato ti ein tad nefol. Diolch o arglwydd, dy fod ti yn wahanol i dadau deiarol.
Wyt ti yw y tad perffaith. Wyt ti'n dosturiol o arglwydd, wyt ti'n caru ni a chariad anfeidrol, wyt ti'n gofalu amdano ni yn dyner iawn, ti'n ein disgyblu ni mewn cariad, oherwydd dy fod ti am ein gwneud ni yn debyg i'r arglwydd Iesu Grist. Ac am dy fod ti yn bwriadu dod â meibion lawer i ogoniant. Ac ni'n diolch mai dyma yw dy fwriad di, dyma yw dy gynllun di i ni yn yr Efengyl. Ac arglwydd i ni yn diolch amdana ti, ni'n dy ganmol di arglwydd fel ein tad. I ni wedi canu'n barod fel tad wrth ei blant y tosturia. Mae'n cofio mai llwch ydynt hwy. O, diolch am dy dynerwch tuag ato ni o dad nefol. Diolch bod ti'n rhoi profion da i dy blant sydd yn dod ac yn gofyn gennyt. Ac o arglwydd helpa ni nawr yn ein gweddio, wrth i ni weddio arna ti nawr o arglwydd, i ofyn pethau da gennyt ti, i ni'n gofyn am yr ysbryd glân, fel mae'r arglwydd Iesu yn ein dysgu ni, os yw rhieni a tadau deiarol yn rhoi rhofio'n da, gymaint mwy yr hydd eich tad yn y nef yr ysbryd glân i'r rhai o fynant ganddo. Felly, ni'n gofyn heno am ddylanwad yr ysbryd glân ar yr oedfa hon o arglwydd. Yr ysbryd sydd yn gogoneddu yr arglwydd Iesu Grist. Yr ysbryd sydd yn bywhau. Yr ysbryd sydd yn dod â bywyd nefol i'n calonnau ni o arglwydd. Yr ysbryd sydd yn argyhoeddi. Yr ysbryd sydd yn cymhwyso'r gair, yn cymhwyso gwaith yr Efengyl i'n bywydau ni. O, ni'n gweddio am weinidogaeth yr ysbryd glân yn ein plith ni heno. Ac o arglwydd i ni yn gweddio deled y deyrnas o arglwydd a gwneler dy ewyllus. Arglwydd i ni yn dymuno ac yn dyheu i weld y deyrnas di yn ymestyn, bod ti'n teyrnasu yn llwyr yn ein bywydau ni o arglwydd, a hefyd bod helaethrwydd y deyrnas a ehangder y deyrnas yn symud arglwydd hefyd. I ni'n diolch bod hi'n deyrnas ryngwladol trwy'r byd i gyd, i bob llwyth a gwlad ac iaith a chenedl. A diolch am y lledaenu sydd wedi bod yn y ganrif ddiwetha a'r ganrif bresennol o arglwydd mor belled. I ni'n diolch o arglwydd, achos mae Iesu Grist yn haeddu gweld lledaeniad ei deyrnas. Ac mae'n haeddu gweld ei bobl yn dod i mewn, o bob cwr o'r byd yma o arglwydd. Ac ni yn gweddio eto dros ein hardal ni, wrth gwrs, dyma lle ni, dyma lle ti di'n gosod ni. Ac mae ein baich ni dros yr ardal yma, yn Llwynhendy a Llanelli o arglwydd, a Chymru, ac o arglwydd i ni wedi gweld rhifau y deyrnas yn mynd lawr, a lawr, a lawr, yn gyffredinol o arglwydd. Ni'n gofyn i ti i ymestyn dy deyrnas eto yn ein parthau ni hefyd. Ac o arglwydd i ni'n gweddio dros y deyrnas, a dros y frodyr a chwiorydd trwy'r byd, bendithia nhw, cynnal nhw, rhai sy'n profi erlyd a rhyfel o arglwydd, nertha nhw, ac o arglwydd pob man lle mae'r Efengyl yn cael ei chyhoeddi a'i lledaenu. Ni'n meddwl am Victoria eto yn Gogledd Macedonia, bendithia'r gwaith yna arglwydd. Ni'n gweddio bydd yna ffrwyth yn dod gogoniant i Iesu Grist. Ac ni'n gweddio bydd e'n cael ei galwnogi yn fawr yno ti arglwydd. Bydd e'n cael ei galwnogi yn gyson. A ninnau'r un peth o arglwydd, bydd e'n calondid ni'n dod oddi wrtho ti. Beth bynnag yr amgylchiadau, bod ni'n gallu llawenhau yn yr arglwydd. Oherwydd wyt ti yn ein bodloni ni'n llwyr arglwydd. Wyt ti'n ein caru ni a chariad anfeidrol. Wyt ti'n gafel amdano ni o arglwydd. Wyt ti'n ein dilyn ni, wyt ti'n mynd o'n blaen ni, wyt ti'n dod ar ein hôl ni. Wyt ti'n ein cynnal ni o arglwydd, ti'n ein porthi ni, ti'n ein harwain ni fel bugail da, ti'n adfer pan ni'n crwydro o arglwydd, ti'n paratoi ar ein cyfer ni. Ger bron gwrthwynebwyr hyd yn oed,
Ti'n darparu popeth ar ein cyfer ni. Mewn amser o gysgodion tywyll di, wyt ti gyda ni, ac felly does dim rhaid i ni ofni. Diolch Arglwydd, helpa ni i lawenhau yn yr arglwydd bob amser. Ac yn eisiau dweud gwneler dewyllus wedyn Arglwydd, yr y ddeiar fel mae yn y nef. Helpa ni fyw yn ôl dewyllus di yn y gair, a helpa ni dderbyn dewyllus di mewn rhagluniaeth o Arglwydd. Helpa ni Arglwydd, yn gweddio dros y rhai nawr sydd yn wynebu tostrwydd a cael eu cyfyngu o Arglwydd. Helpa nhw i dderbyn dewyllus di o Arglwydd mewn rhagluniaeth a bod yn fodlon ynddo ti. A gweld beth wyt ti yn ein harwain ni iddo fe, beth wyt ti'n ein dysgu ni, hyd yn oed mewn cyfnodau fel yna o Arglwydd. A hyd yn oed fel wyt ti'n gallu yn defnyddio ni. O Arglwydd, diolch bod pob peth yn cydweithio er daioni i'r rhai sydd yn caru Duw ac wedi ei galw yn ôl i arfaeth ef. Diolch am ein bara beunyddiol Arglwydd unwaith eto. Mae dy ffyddlondeb fel y môr, heb fesur a heb drai. Dy ffyddlondeb yn gofalu amdano ni yn gorfforol, yn ymarferol Arglwydd. A dy drigareddau, heb sôn am dy ffyddlondeb yn yr Efengil i ni. Diolch bod ti'n maddau ni Arglwydd ac yn ein glanhau ni trwy waed Iesu Grist. Ac ni'n gofyn eto paid ag arwain ni brofedigaeth, ni'n mynd dymuno i ni eisiau osgoiau, ond pan ac os dawe, bod ni ddim o Arglwydd yn ildio, bod ni'n cael ein cadw rhag y drwg, rhag yr un drwg. Arglwydd, derbyn ni, ni'n cyflwyno gwaith yr wythnos i ti unwaith eto Arglwydd, ac yn gweddio dy nerth a dy ras i ddyfalbarhau yn y dyddiau hyn. Diolch bod yr had i ni'n hau yn werthfawr iawn, ac yn drysor y bywyd o Arglwydd. Gair y bywyd yw e. Felly nertha ni ac yn dy drigaredd, par bod yn dwy'n ffrwyth yng nghalonnau pobl o Arglwydd. Plant yn yr ysgol, athrawon yn yr ysgol, eraill sy'n dod i gysylltiad â ni Arglwydd. Par eto bod yn dwy'n ffrwyth gogoniant i enw. A par bod ni'n dwy'n ffrwyth hefyd Arglwydd, helpa ni gyda'r testun sydd gyda ni heno, helpa ni fod yn helaeth fel Cristnogion, yn helaeth y ffrwyth yn ein bywydau ni o Arglwydd, trwy helaethrwydd Iesu Grist. Derbyn ni felly Arglwydd ac aros gyda ni, mwyn Iesu Grist ein ceidwad. Amen. Wel, ni'n troi at yr emynesa heno. Iesu, difyrwch fenau drud yw edrych ar diwedd, ac mae llythrennau denw pur yn fywyd ac yn hedd.
Wel, i ni'n troi nôl nawr te at lythyr Paul at y Colosiaid, ac i ni'n dod at yr ail bennod ac adnod 6 a 7 heno, a na i ddarllen yr adnodau i chi. Colosiaid, pennod 2, adnod 6 ac adnod 7. Felly, gan eich bod wedi derbyn Crist Iesu yr arglwydd, dylech fyw ynddo ef. Cadwch eich gwreiddiau ynddo, gan gael eich adeiladu ynddo, a'ch cadarnhau yn y ffydd fel eich dysgwyd, a bod yn ddibryn eich diolch. Wel nawr, mae yr Apostol Paul yn sgrifennu at gredinwyr weddol newydd, wrth gwrs, ifanc yng Ngholose. Maen nhw wedi dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Maen nhw wedi clywed yr efengyl trwy Epaphras. Epaphras wedi clywed yr efengyl trwy yr Apostol Paul. Yr Apostol Paul wedi derbyn yr efengyl gan yr arglwydd Iesu. Felly, mae'r efengyl wedi cael ei throsglwyddo ac mae wedi cael ei chofnodi i ni yn y Testament Newydd a cael ei throsglwyddo i ni hefyd, wrth gwrs. A'r cwestiwn nawr sydd yn sylfaen mewn gwirionedd i'r llythyr i gyd. Cwestiwn pwysig iawn. Sut mae tyfu nawr? Sut mae byw y bywyd ysbrydol yn llawn? Sut mae cynyddu a tyfu a bod yn helaeth fel Cristion? A mae'n gwestiwn pwysig iawn. Sut mae dod yn fwy rhydd o hyd o arglwyddiaeth a llywodraeth pechod a llygredd pechod sydd yn naturiol yn gafel yno ni. Sut mae dyfnhau ein hadnabyddiaeth a'n profiad o Dduw yn Iesu Grist. Mae nhw'n gwestiynau pwysig iawn. I ni wedi derbyn yr arglwydd Iesu, ond wrth gwrs, sut mae tyfu, sut mae dod yn fwy helaeth. Ac oedd y cwestiynau yma'n bwysig yn y dyddiau hyn, ac o'n nhw'n cael eu trafod, wrth gwrs, mae'n fater pwysig iawn. Y broblem yw bod gan rai bobl syniadau ynglyn â sut i dyfu, sut i fod yn fwy helaeth, oedd yn mynd ar gyfeilior. Ac mae'r Apostol Paul yn delio gyda hynny wrth ysgrifennu ei lythyr. Ond mae'n fater pwysig bod ni ddim yn aros yn ein hunfan, bod ni ddim yn aros fel plant bach, fel babanod yn Iesu Grist, ond bod ni'n tyfu, wrth gwrs, bod ni'n cynyddu, a bod ni'n dod yn helaeth ac yn gyflawn. Yr gair sy'n cael ei ddefnyddio lot, cyflawnder. A dyma y gair oedd rhai o'r athrawon ffals yn defnyddio, wrth gwrs. Sut mae bod yn gyflawn fel Cristion. Ac oedd gyda nhw syniadau anghywir ynglyn â hynny. Beth mae'r Apostol Paul yn dweud, yn yr holl lythyr, a mae'n dweud efo hyn yn yr adnodau yma, yw bod rhaid adeiladu ar y sylfaen sydd gyda ni yn Iesu Grist. I fod i adeiladu ar y sylfaen, ond heb adael y sylfaen chwaith. Dyna'r beth sy'n allweddol gyda'r bywyd Cristnogol. Ydyn ni'n fod i dyfu, ond i ni byth yn gadael y sylfaen. I ni byth yn gallu symud oddi wrth y sylfaen, sef yr arglwydd Iesu Grist. A derbyn yr arglwydd Iesu, yn arglwydd yw dechrau y bywyd Cristnogol, nid ei ddiwedd. Mae'r Cristion sydd wedi dechrau daith, mae wedi clywed, mae wedi dysgu digon, i gredu, i ymddiried, i brofi blas maddeuant a derbyniad gan Dduw, reality Dduw, ond i ni'n edrych i hyn i ddatblygu wedyn
yn ein bywydau ni ac nid aros yn ein hunfan. Yr apostol Paul yn cyfeirio at hyn yn aml. I ni fod yn blant o hyd. I ni fod i dyfu, wrth gwrs. Chi'n cofio yn y Corinthiaid, yn y darlleniad gawson ni, ond ni'n ffili roi bwyd cryf i chi'n dal fel plant. Mae eisiau chi gryfhau, mae eisiau chi dyfu. Tra bod chi'n cwmpo mas ac yn ffurfio clics yn yr eglwys, i chi'n gnawdol, i chi ddim yn datblygu, i chi ddim yn tyfu. A mae'n dweud hynny yn blaen wrthyn nhw. Ac mae'n bwysig iawn felly. Felly, 3 peth sydd fan hyn, fi'n credu yn y geiriau yma, derbyn a byw, gwreiddio ac adeiladu, dysgu a chryfhau. Fel yna mae'r apostol yn ei roi tair egwyddo ynglyn â tyfu a bod yn helaeth yn y bywyd Cristnogol. Yn gyntaf, mae'n gweud felly, derbyn a byw. Dyma'r geiriau nawr te, gan eich bod wedi derbyn Crist Iesu yr arglwydd, dylech fyw ynddo. Derbyn a byw. Felly, mae y dechrau, a does dim drwy ran i hyn, wrth gwrs, pan ni'n dod yn Gristnogion, i ni'n derbyn Iesu Grist yn arglwydd. Does dim dwy elfen, mae yna beridl i wahanu, gyda gwaredwr yn gyntaf ac arglwydd wedyn. Does dim, dyw na ddim yn y Testament Newydd, mae e'n arglwydd arno ni o'r dechrau. Ac Lord of all, or not at all. Na beth yw mewn gwirionedd yn y bywyd Cristnogol. Ac mae hyn yn adleisio nawr te beth mae wedi gweud yn y bennod gyntaf ac adnod 10. Wel, mae fynd nôl tyma bach, canol adnod 9, ei weddi drostyn nhw, deisif yr ydym ar eich chi gael eich llenwi trwy bob doethineb a deall ysbrydol ac amgyffrediad o wyllus Duw, mwyn i chi fyw yn deilwng o'r arglwydd a rhyngu ei fod yn gyfan gwbl gan ddwy'n ffrwyth mewn gweithredoedd da o bob math. Felly mae'n gweddio drostyn nhw i gynyddu, ond gyda golwg ar y ffordd maen nhw'n byw, ar eu buchef nhw, na'r gair Cymraeg, lifestyle, ffordd o fyw. Ac rhywbeth yw fyw, wrth gwrs, yw'r bywyd Cristnogol. Nid theori, mae'n hopeless. Os yw'n theori, dwi ddim da i ddim byd i ni. Rhywbeth yw fyw bob dydd ywan. O ddisil tan ddisil. Ym mhob rhan o'n bywydau ni, rhywbeth yw fyw yw e. Byw bywyd sy'n plesio yr arglwydd, y bywyd sy'n deilwng ohono fe. Hynny yw, bod na dystiolaeth bod ni'n blant iddo fe, bod ni'n perthyn iddo fe, bod e ar waith yn ein bywyd ni. Ac mae hynny'n golygu, wrth gwrs, bod na newidiadau, bod na symud, bod na dyfu. Os mae ar waith yn ein bywyd ni, byddwn ni ddim fel planhigion plastig sy'n aros rhywun peth o hyd. Na, mae yna dyfu. Mae yna ddatblygu, mae yna newid, wrth gwrs, fel gyda plant yn tyfu. Bod yna berthynas gyda'r arglwydd Iesu, bod yna debygrwydd cynyddol iddo fe. Ac wrth gwrs, yr hen derm, a'r term llythrenol ydy, dylech rodio ynddo ef. Rodio, cerdded, rodio ynddo fe. Hynny yw, nid just talk the talk, ond walk the walk. I ni'n gweud am dyn ni, mae'n ymadrodd nawr. Hynny yw, byw y bywyd. Byw y bywyd o ddydd i ddydd. Yn deilwng o'r arglwydd, yn llwybrau ein bywyd ni. Dechrau y daith yw derbyn Iesu Grist yn arglwydd. Ond nawr, mae y ffordd i ni'n byw o ddydd i ddydd i ddangos ei fod yn arglwydd ar ein bywydau ni. Ac mae hwnna'n her i ni gyd, wrth gwrs. Mae'n her i ni. Yn bod ni dan ei lywodraeth bod ni under new management yn ein bywyd. Yn y ffordd i ni'n delio gyda'n bywydau. Maen nhw wedi derbyn, nawr te, byw. Maen nhw wedi derbyn yr Efengyl. So, 1 Corinthiaid 15, dyma'r derbyn, chi'n gweld? Mae yna draddodi, mae yna pasio
a derbyn, fel yna, chi'n gweld? A mae yna ddwy ffordd o ddeall hwnna. Fan hyn nawr te, rwyf am eich atgoffa gyfeillion am yr efengyl a bregethau sy'n chi ac y dderbyn iasoch chwythau. Chi'n gweld? Mae yna gyflwyno a mae yna dderbyn. Yr efengyl sydd yn sylfaen eich bywyd ac yn foddion eich iachawdwriaeth. Oherwydd yn y lle cyntaf, traddodais i chwi yr hyn a dderbyniais i. So mae wedi dderbyn gan yr arglwydd Iesu. Mae wedi ei draddodi fe. Mae Paphras wedi glywed Mae wedi draddodi fe. Ac fel yna mae'n digwydd. A beth yw e? Wel, i Grist farw dros ein pechodau ni, nôl yr ysgrythurau, iddo gael ei gladdu, a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau. Bod e'n waredwr ac yn arglwydd byw. Dyna neges yr efengyl. Dyna yr hanes, wrth gwrs, sydd yn bwysig, gwaith yr arglwydd Iesu. Ac mae derbyn y neges, nid yn unig bod ni wedi clywed ond bod ni'n derbyn wedyn, bod ni'n derbyn arglwyddiaeth Iesu Grist, bod ni'n credu ei awdurdod a'i fuddugoliaeth dros Satan, dros farwolaeth, dros bechod, ei awdurdod i faddau. A'i awdurdod felly dros ddynion a merched a phlant. A'i awdurdod i alw arna i yw ddilyn bod ni'n credu ei awdurdod bod ni'n credu ei arglwyddiaeth A dyna sydd wedi digwydd. A nawr te, mae gyda fe awdurdod i lywodraethu ar mywyd ar ein bywydau ni fel arglwydd. A mae'n gwneud hynny wrth gwrs trwy ei air. Trwy ei air. Mae e'n llywodraethu. Bod ni'n credu ei air, bod ni'n derbyn ei air, bod ni'n derbyn awdurdod beth mae'n dweud wrtho ni. Ac mae'r sleid nesaf nawr te yn canolbwyntio ar ei orchmynion, gorchmynion yr arglwydd. Dyma chi flas ohonyn nhw. Yn gyntaf, y deg gorchymyn, wrth gwrs, mae'n tanlinellu y deg gorchymyn, caru yr arglwydd a'n holl galon, a'n holl feddwl, a'n holl enaid, a'n holl nerth, caru yn cymydog fel ni ein hunain. Ac wedyn mae gorchmynion yr arglwydd Iesu. Dewch ata fi. Dewch ata fi. Ac i ni'n dod ato fe am y tro cyntaf. Ond i ni'n dod ato fe yn gyson. I ni'n glynu wrtho fe. Ni'n pwyso arno fe yn gyson. Wedyn, bedyddiwch. Mae'n dweud yn y comisiwn. Bedyddiwch. Ac mae bedydd wrth gwrs yn orchymyn gan yr arglwydd i'w bobl. I ni gymryd ein bedyddio i ddangos bod ni'n perthyn i'r arglwydd Iesu Grist, bod ni'n uniaethu gyda yr arglwydd Iesu, yr un sydd wedi uniaethu gyda ni. Wedyn mae'n gweud arhoswch yno fi. Na fe, y wir wynwyddau. Arhoswch yno fi. Gwreiddiwch yn ddyfnach ac yn ddyfnach. Os ych chi eisiau dwy'n ffrwyth, os ych chi eisiau bod yn fendith i eraill, chi'n ddim yn mynd at eraill gyntaf, chi'n dod ato fi. A chi'n aros, a chi'n gwreiddio yno fi. A fel yna mae'r ffrwyth yn tyfu yn eich bywyd chi. Wedyn cofiwch, dyna fyddwn ni'n neud yn y cymyn, yn y swper. Gwnewch hyn cof amdanodd. Cofiwch beth fi wedi wneud drosto chi. Wedyn, codi y groes. Os ych chi eisiau nilyn ni, mae rhaid codi'r groes. Marw i ni'n hunain. Mae'n rhywbeth dyddiol i wneud. I farw i'r hunain i ddilyn yr arglwydd Iesu. Carwch eich gilydd. Fel y cerais i chwi. Gorchymyn newydd yw hwnna nawr. Carwch eich gilydd fel dwi wedi eich caru chi. Ac wrth gwrs mae'r comisiwn. Ewch i'r holl fyd a phregethwch yr efengyl. Dyna chi sampl fyna o y deg gorchymyn a gorchmynion yr arglwydd Iesu yw y bobl. Ac os mae'n arglwydd arno ni, os i ni'n ei garu fe, mae'r rhain yn werthfawr yn ein golwg ni. O carwch fi, fe gadwch fy ngorchmynion. Na fe? Dyna'r acid test os mynnwch chi, bod ni'n caru yr arglwydd Iesu. Bod ni'n caru wedyn ei orchmynion Tra bod ni arno fe, a mae'n cwestiwn i fi a chi, ai dyma ddileit ein calon ni.
bod ni'n caru'r un sydd wedi'n prynu ni ar y groes trwy garu ei orchmynion e. A dyma waith yr Ysbryd Glân yw ysgrifennu rhain ar ein calonnau ni, wrth gwrs. Ei argraffu nhw mewn fyna yn ein calonnau ni. Mae dyma pwrpas ein bywyd ni, dyma nod ein bywyd ni, yw caru'r arglwydd a cadw ei orchymynion. Wel, dyna fe te, derbyn yr arglwydd a byw. Rhywbeth yw fyw yw y bywyd Cristnogol. Ac wedyn mae'n rhoi e mewn ffordd chydig yn wahanol. Gwreiddio ac adeiladu, neu gwreiddio a tyfu, neu ffynnu, tyfu lan wedyn ni. Cadwch eich gwreiddiau ynddo, neu wedi'ch gwreiddio ynddo, a'ch cadarnhau yn y ffydd. Cadwch eich gwreiddiau ynddo gan gael eich adeiladu ynddo. Dyna fe. Cadwch eich gwreiddiau ynddo gan gael eich adeiladu ynddo. So gawn ni sleid nawr. Dyna chi goeden ffrwythau ifanc. Mae wedi cael ei blannu, mae yna wreiddiau arno fe, neu hi wedi cael ei phlannu yn y ddaear. A nawr te, siwt nawr mae'n mynd i dyfu, i adeiladu, gryfhau. Wel, mae rhaid gwreiddio yn ddyfnach, nid symud i dir arall. Na'r peth gweitha gallech chi wneud i'r goeden ifanc na ydy symud hi. Ond bwrw'r gwreiddiau yn ddyfnach, lle mae ddi, mwyn iddi dyfu yn gryf, mwyn iddi adeiladu neu tyfu yn gryfach. Does dim angen tir gwahanol. Chi'n gweld? Mae wedi gwreiddio fyna mewn man, does dim angen tir gwahanol, eisiau gwreiddio'n ddyfnach mwyn tyfu'n uwch. Ac y darlun yw hwnna o'r bywyd Cristnogol, i ni wedi dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Eisiau gwreiddio ynddo fe sydd, nid eisiau'n symud ni, fel bod ni mewn tir cymysg, gyda tymed bach o'r tir yma, a wedyn rhyw dir arall, chi'n gweld? A dyma perygl y gai athrawon, o gyda nhw, mae gyda chi Iesu Grist, ond mae eisiau enweidiad arnoch chi. Mae eisiau chi fynd nôl nawr i gadw'r enweidiad. Mae gyda chi Iesu Grist, ond mae eisiau rheolau yma ynglyn â bywyd bob dydd. Mae eisiau cadw'r rheolau yma yn strict, diraddio yr hynna. Mae gyda chi Iesu Grist, ond mae eisiau ddoli angylion hefyd. Hynny yw, chi'n mynd i symud i dir arall, a chi'n cymysgu'r tir. Dyw'r goeden ddim yn mynd i dyfu wedyn ni. Mae rhaid gwreiddio yn y tir lle mae hi. A mae rhaid i ni wreiddio yn Iesu Grist i dyfu yn y ffydd. Ac does dim angen, dylen ni ddim, symud o'r sylfaen sydd wedi ei gosod yn barod. Dyna darlleniad gawson ni yn 1 Corinthiaid 3. Mae Apostol Paul wedi gosod sylfaen, does dim sylfaen arall, ond yr arglwydd Iesu Grist. Ond mae rhaid gofalu sut i ni'n adeiladu ar y sylfaen yna. Felly, mae yna ddau beth yn yr ysgrythur. Mae rhaid ni beidio ychwanegu a peidio tynnu ffwrdd. Peidio ychwanegu at yr arglwydd Iesu, peidio gweud chi'n credu yn Iesu Grist, ond mae'r peth yma'n allweddol hefyd i chi. Mae'r enghraifft, mae'r eglwys babyddol ac ychwanegiadau. Ychwanegiadau. Mae yna lawer sydd yna sydd yn Gristnogion, ond maen nhw'n ychwanegu, maen nhw wedi ychwanegu pethau at air Duw. Ac ychwanegu at yr arglwydd Iesu, mae'n tynnu, yn y diwedd chi'n tynnu oddi wrtho fe wrth wneud hynny, a does dim modd tyfu yn iawn. Yn y cymyn, enghraifft, dyn ni ddim yn ail gyflwyno Iesu Grist fel aberth a'i aberth yn y cymyn. Dyna maen nhw'n dysgu, ond na, ni ddim yn gwneud hynny. Mae'r aberth wedi rhoi ac wedi ei orffen. Cofio i ni, a cymuno gyda fe ar sail beth mae wedi wneud drosom ni. Ac mae eraill yn dweud, mae rhaid chi gael rhyw brofiad arbennig felly. Mae yna berygl i rai ddweud, mae rhaid i chi, mi oedd yn dysgeidiaeth, mae rhaid i chi siarad mewn tyfodau, os ych chi eisiau symud ymlaen. Dyw na ddim gymaint nawr ag oedd e. Ond mi oedd e, mae rhaid, os ych chi eisiau mynd i'r dosbarth cyntaf,
Mae rhaid i chi gael y profiad ychwanegol yma, neu'r peth ychwanegol yma. Ond yr ochr arall, wrth gwrs, i ni'n gallu tynnu oddi wrth yr arglwydd. Ac mae hynny'n digwydd yn aml, a mae'r eglwys wedi wneud hynny yn aml, rhyw torri fan hyn a fan draw, gan feddwl wneud yr efengyl yn fwy derbyniol i ddynion falle. Yn ein hoes fodern ni, yn ein hoes glefer ni nawr, pidwch a sôn gormod am y goriwch naturiol. Mae'n absurd, meddai rai, i sôn am esgyniad Iesu Grist, bod wedi codi o'r ddaear i'r nef fel yna, fel rhyw rocet yn mynd i'r absurd, meddai rai, oedd hi mewn i'r eglwys. Pidwch a siarad am bethau fel yna, bydd pobl yn chwerthin am yn pennau ni, os chi'n siarad fel yna. So, tynnu lawr, ac wedyn ffito mewn i beth mae'r gymdeithas eisiau. So, priodi dau berson o'r un rhyw, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Mae'r rhestr yn ddiddiwedd, wrth gwrs, y posibiliadau. Beth sy'n digwydd? Beth yw'r cymhelliad? Wel, i ni eisiau bod yn boblogaidd falle. I ni eisiau cadw'n dylanwad ar bobl. I ni eisiau pŵer. I ni eisiau llwyddiant. Bod yna niferoedd yn dod. A bod e'n boblogaidd i lawer o bobl i ddod i'r eglwys. Ond mae rhaid i ni fod yn ofalus iawn. Os na gyd ni'n adeiladu ar y sylfaen sydd gyda ni, ar yr arglwydd Iesu Grist yn unig ac ar ei air heb ychwanegu ac heb dynnu i ffwrdd. Ac yn dilyn hwnna wedyn, i ni'n adeiladu arno fe, ac mae hwn yn dilyn y pwynt cyntaf, ac yn cymhwyso ei air wedyn ni, nid newid ond cymhwyso'r gair i fywyd bob dydd. Dyna'n gwaith ni, a mae'r apostol Paul yn neud hynny. Diolch Geraint, dyma'r sleid nesaf. Mae rhywbeth tebyg i'r sleid yma yn y cwrs egluro Cristnogaeth. I ni'n cymhwyso gair Duw i fywyd bob dydd. A dyma'i arglwyddiaeth, dyma adeiladu ar yr arglwydd. Yn swydd ni, yn teulu ni, sut i ni'n byw, beth i ni'n neud? Wel, i ni'n ffito, i ni'n gweithredu yn ôl beth mae gair Duw yn dweud, nid newid gair Duw i siwto beth i ni eisiau. Chi'n gweld y gwahaniaeth? Dyna beth yw adeiladu ar y sylfaen ar yr arglwydd Iesu. Ffordd i ni'n defnyddio ein hamdden, ein rhywioldeb, ein harian, ac yn y blaen. Ac mae'r apostol yn mynd i wneud hynny'n fwy manwl nes ymlaen. Bywyd y teulu, bywyd priodasol, bywyd gwaith gyda meistri gwaith, mae'n sôn am hwnna nes ymlaen hefyd. Ac wedyn, dysgu a chryfhau. Dysgu a chryfhau. Sleid nesaf yw, mae'r goeden yn dechrau cryfhau. Mae yna flodau'n dod, os yw'n ffrwythau to, ond mae yna flodau'n dod. Mae yna fywyd a mae yna gryfhau, mae yna dyfiant a ffyniant. A dyma'r geiriau nawr te. A'ch cadarnhau yn y ffydd fel eich dysgwyd. A'ch cadarnhau fel eich dysgwyd. Felly chi wedi cael eich dysgu am yr arglwydd Iesu ac am Dduw, ond wrth gwrs, mae'r wybodaeth sydd gyda ni i ddod i brofiad o'r arglwydd yn ddigon i ddod i brofiad, ond dyw e ddim yn gyflawn. Bydd e byth yn gyflawn. Ond i ni eisiau dysgu mwy am yr arglwydd, mwyn cryfhau, wrth gwrs, yn ein bywyd fel Cristnogion. Mae'r alwad fan hyn i ddealltwriaeth ddyfnach o'r ffydd, sef yr efengyl. A'ch cadarnhau yn y ffydd. Chi'n gweld? Yn y ffydd. Hynny yw, yn y gwirioneddau mawr sydd yn yr efengyl. Beth i ni'n gredu? Y ffydd a draddodwyd unwaith i'r saint. Y gwirioneddau am Dduw felly, am berson Duw, am ei waith a'i gynlluniau fe ar ein cyfer ni. Mwyn i ni dyfu mewn tebygrwydd, mwyn i ni dyfu mewn cariad
at ein gilydd a chariad ato fe, mwyn I ni dyfu yn ein ffydd a'n hyder ynddo fe, yn y gobaith sydd gyda ni yn niw. Bod ni'n tyfu a bod ni'n dod yn fwy cadarn yn y bywyd Cristnogol. Ac prawf, wrth gwrs, o ddilysrwydd gwaith yr ysbryd glân yn rhywun yw syched am wybod mwy. Syched I ddysgu mwy am y person sydd wedi torri mewn i'n bywyd ni, am y Duw byw. Mae'n rhyfedd, yn dyw os I ni wedi dod I brofiad o Dduw, I ni wedi dod I brofiad o'r arglwydd Iesu, mae'n rhyfedd iawn bod ni'n eisiau gwybod mwy amdano fe. Bod ni ddim eisiau gwybod popeth y gallwn ni gael gafel arno fe, amdano fe. Yr un sydd wedi'n prynu ni, wedi rhoi I wad drosto ni. Mae'r tad wedi rhoi ei fab drosto ni. Mae'r ysbryd glân wedi dod â'i fywyd mewn i'n bywyd ni. Wel, ni eisiau gwybod mwy. Ni eisiau gwybod mwy am y person yma. Gymaint y gallwn ni amdano y fe. Ac mae'n brawf da yn dywe bod person ag ysbryd dysgadwy yn Gymraeg, teachable yn Saesneg. Teachable spirit, yn barod I ddysgu. Nid yn gwybod y cwbl, barod I ddysgu, barod I ddysgu, barod I ddysgu mwy a mwy. Ond mae rhaid I beth I ni'n dysgu fod yn gyson ar sylfaen. Mae rhaid iddo fod yn gyson ar ysgrythurau a'r datguddiad sydd gyda ni o Dduw. Does dim tyfu mas o'r Beibl. Mae'n drist iawn pan I chi'n gweld hynny yn digwydd. Chi'n gweld Cristnogion, weithiau Cristnogion amlwg. A maen nhw fel petai nhw'n dechrau yn cyhoeddi'r Efengyl, credu'r ysgrythur, a rhywbeth yn digwydd, ac mae un peth yn mynd, o'n I ddim yn siŵr am un peth, un gwirionedd, yr iawn ar y groes, gwirionedd sylfaenol iawn, bod Iesu wedi cymryd ein digofaint ni arno fe ei hunan ar y groes. O'n I ddim yn siŵr am hwnna. A'r peth nesaf, mae rhywbeth arall yn mynd. Wedyn mae rhywbeth arall yn mynd. A maen nhw'n rhoi ar argraff bod nhw wedi tyfu mas o'r ysgrythur. Wedi tyfu lan a wedi mynd yn bellach. Does dim siŵr beth yn bod, wrth gwrs. Mae hwnna'n amhosib. Syrthio nôl yw hwnna, neu apostasy yw hynny mewn gwirionedd. Wel, mae gymaint mwy i'w wybod am ein gwaredwr, a'n Duw, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Hyn ni wedi dysgu a cael ein atgoffa am bethau pwysig yn y llythyr yma'n barod am yr arglwydd Iesu, yndyn ni. A beth am y tad te, y crewr, y cynhaliwr, y gwaredwr. Dyma fe, yr un sydd wedi dewis cyn creu y byd, wedi dewis prynwr, un prynu ni, sydd wedi bod wrthi yn matchmaking, yn rhagwyddoldeb, yn trefnu gwaredwr ac yn trefnu bod pobl, yn trefnu'r priodfab a'r briodferch fydd yn dod at ei gilydd trwy'r Efengyl. Dyma fe, ein tad nifol. Mae gariad anfeidrol tragwyddol tuag ato ni yn rhyfeddol. Ac mae hwnna'n rhywbeth I ni ddysgu a'i ddeall. Mae'n gallu bod yn anodd ar y dechrau, ond mae'n rhywbeth i'w ddeall, a mae'n rhywbeth sy'n dod â cysur mawr I ni. Mae wedi meddwl amdano ni, mae wedi'n dewis ni yng Nghrist. Mae wedi dewis Crist ar ein cyfer ni, cyn sylfaenu y byd. Maen nhw wedi gwneud cytundeb a'i gilydd, y tad a'r mab, wedi gwneud cytundeb o brynedigaeth, bod e'n dod i'r byd, bod e'n dod mewn cnaw, bod e'n dioddef, bod e'n marw, a wedyn bod y tad yn rhoi pobl iddo fe, bod e'n rhoi pobl I ddod ato fe, bod e'n rhoi praidd iddo fe, fel bugail. A ei waith yw I derbyn nhw, y rhai sy'n dod, a pido colli nhw, a'i atgyfodi nhw yn y dydd olaf. Na chi ddarlun bendigedig am ein Duw ni, ac ni'n dod I weld mwy o ddyfnder ei gariad, ei fwriadau tuag atom ni. Ac gyda fe fwriad I ddod â teulu anferth i'r gogoniant, meiblion lawer I ogoniant, o bob llwyth, gwlad, iaith a chenedl yn yr arglwydd Iesu Grist. A'r mab, wrth gwrs, I ni wedi gweld, mae e'n grewr hefyd, mae e'n gynhaliwr, a mae e'n waredwr hefyd. Cyfrwng y creu
pen draw y greadigaeth, yr un sy'n cynnal popeth, yn dal popeth at ei gilydd, pen yr eglwys, yr adda olaf, ac mae e'n dod i'r byd, a mae'n fodlon dod i'r byd yma ddwy waith, ymweld dwy waith wrth gwrs, y tro cyntaf mewn darostyniad, y tro cyntaf fel plentyn, y tro cyntaf i ddioddau, i barthau sefyddiad. Yr ail waith mewn gogoniant, yr ail waith fel barnwr, yr ail waith fel brenin, yn sefydlu ei deyrnas, a deiar newydd a nef newydd. Ac mae yn fendigedig, a mae gymaint i ni weld, gymaint i ni wybod amdano fe. A i ni'n rhan o hwn i gyd nawr, i ni'n rhan o'r cynlluniau yma, i ni'n rhan o'r gwaith yma, i ni'n ganolog iddo fe. Ac yr ysbryd glân, eto crewr, yn symud ar wyneb y dyfroedd, eto cynhaliwr wrth gwrs, a gwaredwr, yn rhan o'r gwaith o'n hachub ni hefyd, yn gyfrwng, yn anadlu bywyd y tro cyntaf, yn anadlu bywyd newydd, pan mae person yn cael ei ail-eni, yr ysbryd sy'n anadlu y bywyd yma. Yr ysbryd ddaeth i gynnal y mab pan ddaeth mewn cnawd. Ei eneinio fe a'i gynnal e. Yr un sy'n cynnal ei weision e, ac yn ein heneinio ni, ac yn ein bydyddio ni hefyd yn Iesu Grist. Yr un sy'n arwain, yr un sy'n diddannu ni ac yn ein nerthu ni. Yr un sy'n gogoneddu y mab yn ein golwg ni. Yn arbennig, mae wedi gogoneddu'r arglwydd Iesu trwy ddod â'i air ei ni yn y Testament Newydd. A gyda ni air sy'n adeiladu ar yr Hen Testament. A'r cyfan sydd gyda ni, beth mae Duw yn ei wneud, beth mae Duw yn ei fwriadu, y drindod nawr gyda'i gilydd, ar ein cyfer ni, i ni ddod ato fe, i ni dyfu ynddo fe, yn ein cariad, yn ein ffydd, yn ein gobaith, yn ein dyfalbarhad, yn ein sicrwydd ohono fe. Ac wedyn mae'r apostol yn gweud, beth yw'r pen draw fan hyn? Beth yw'r pen draw? Fel, neu a bod yn ddibryn eich diolch. Fel bod chi'n gorlifo, a gweud y gwir, a diolchgarwch. Ac y sleid nesaf yw'r ffrwythau, wrth gwrs, y ffrwythau. Ac mae yna ffrwythau yr ysbryd, wrth gwrs, a mae yna ffrwyth fan hyn, mae e'n nodi diolchgarwch. Diolchgarwch i Dduw. Mae e'n ffrwyth gwerthfawr iawn, iawn, iawn. Mae gyda fe hint, wrth gwrs, eto, yn ddibryn, yn helaeth, na'r gair. Eto mae yna hint, mae yna ergyd i'r athrawon ffals, so ydych chi'n mynd i fod yn helaeth. Yn abundant nawr fel Cristnogion. O ie, addoli angylion neu pethau eraill na i gyd. Nage, gwreiddio, aros, dysgu, cadarnhau yn yr arglwydd Iesu ac yn ei air ef. Dyna sut. Ac mae'n bwysig iawn oherwydd mae diolchgarwch, wrth gwrs, yn ein cadw ni yn fodlon, yn llawen, yn helaeth, ac yn ostyngedig yr un pryd. Ond mae y tueddiad gyda gau athrawiaeth sydd yn rhoi rhyw gyfrinachau i chi ynglyn â rhyw fywyd gwell yw arwain i falchder. Nid diolchgarwch, ond balchder. A mae hwnna'n fflag coch bob amser, oes na elfen o falchder. Balchder ysbrydol nawr, mae rhywbeth i wylio rhagddo fe bob amser. Mae yna berygl real, gyda rhywun sy'n gweud, wi'n gwybod yr ateb fan hyn, wi'n gwybod y gyfrinach fan hyn, wi'n gwybod beth sy'n eisiau, dyma beth sy'n eisiau arnoch chi. Felly, dewch eto i gwrandwch ar beth y fi wedi, a wedyn i ni'n dod i'r first class carriage fel petai. Dyna'r perygl real iawn. A mae Paul yn gweud rhywbeth tebyg nes ymlaen yn y bennod, yn adnod 18, pidiwch â chymryd eich gwachardd gan ddyfarniad neb sydd ei fryd ar ddiraddio yr hunan. Dyma fe un o'r pethau, mae rhaid chi fod yn llym gyda'ch hunan nawr i fynd mlaen yn y bywyd Cristnogol. Mae rhaid chi fod yn llym gyda'ch hunan.
addoli angylion wedyn ni, ar sail ryw weledigaethau maen nhw wedi cael, diolch Geraint, meddwl cnawdol sy'n peri rai felly ymchwyddo heb achos, ac nid oes ganddynt afael ar y pen. Maen nhw wedi colli golwg ar y pen. Pen y sylfaen, os licwch chi, maen wedi colli golwg ar yr arglwydd Iesu Grist. Mwyaf i ni'n tyfu ac yn gwreiddio ac yn datblygu ynddo fe, mwyaf yw'n gwerthfawrogiad ni ohono fe. Ac felly mwyaf yw'n diolchgarwch ni, mwyaf yw'n dibyniaeth ni ar yr arglwydd a'n diolchgarwch ni iddo fe. A mae rhaid ni fod yn ofalus. Wedi sylwi, achos mae yna ddiolch Phariseaidd, cofiwch. Chi'n cofio'r Phariseaidd yn gweddio, diolch i ti, yn diolch i ti nad yw i fi fel y mae pobl eraill. A weithiau, i ni'n gael, wel, diolch, ond ymffrostio i ni, wrth dweud diolch hyd yn oed. Nid y diolch yna, wrth gwrs, ond diolch rhyfeddod yw bod ni yn y bywyd o gwbl. Rhyfeddod yw bod ni ddim yn y fflamau, medde'r emyn, a bod ni ddim yn uffern yn barod. Rhyfeddod yw a testyn diolch yw ffyddlondeb yr arglwydd. Pwy sydd wedi'n cadw ni hyd y funud yma yn y bywyd Cristnogol? Yr arglwydd, wrth gwrs. A mwyaf ni'n dysgu am ei ffurfau, am ei allu fe, am ei ddoethineb, am ei drefau, mwyaf ni'n gweld ni'n gwbl ddibynnol arno fe. Hebddo fe, allwn ni ddim wneud dim byd o gwbl. A mae'r rhaid i ni bwyso, a mae'r rhaid i ni dderbyn ei ewyllus. A gweld mae sy'n gwybod orau, bod gyda fe gynlluniau ar ein cyfer ni, ein disgyblu ni, ein coethi ni, ein puro ni, ein defnyddio ni, i ddod â ni i'r gogoniant. Iaith dibyniaeth yw gwir ddiolchgarwch, neu agwedd, yn fwy na'r geiriau, yr agwedd o fod yn ddibynnol, yn gynyddol ddibynnol, bod ni'n dod i ddibynnu mwy a mwy ar yr arglwydd. Mae hwnna'n dangos diolchgarwch a'n llawenydd ynddo fe, a'n bodlonrwydd ynddo fe, bod ni'n cael ein bodloni'n llwyr yn yr arglwydd Dduw ac yn yr arglwydd Iesu Grist. Wel, diolch i'r arglwydd am ei air, diolch am yr adnodau yma, adnod 6 a 7, a'r egwyddorion sylfaenol ymarferol ynglŷn â tyfu, a bod yn fwy cyflawn fel Cristnogion. Mwyn ei enw, amen. Wel, nawr te ni'n dod at yr emyn nesaf. Iesu ei hunan yw fy mywyd, Iesu yn marw ar y groes.
diolch Arglwydd am dy air i ni. Diolch am yr efengyl o Arglwydd. Diolch bod wedi cael ei throsglwyddo o law i law dros y cenedlaethau, ac diolch bod gyda ni yr ysgrythurau o Arglwydd. A diolch am y rhai sydd wedi cyflwyno'r efengyl i ni, ac am yr ysbryd glân yn dod â ni i dderbyn ac i gredu yn yr Arglwydd. Ac o Arglwydd, i ni eisiau tyfu nawr, i ni eisiau parhau dyfu o hyd ac o hyd, a dod yn fwy helaeth fel dy bobl ac fel dy blant. I ni sylweddoli mai dyma ein bywyd ni tan y diwedd o Arglwydd, yw pwyso ymlaen a chynyddu yno ti. Diolch am y gair i ni wedi cael Arglwydd heno. Helpa ni i ystyried helpa ni feddwl amdano fe. Rwy ni fwy a mwy o syched amdano ti Arglwydd. O wybod popeth y gallwn ni, nid gwybodaeth pen wrth gwrs, theori, ond mwyn ein bywyd ni mewn perthynas â thi o Arglwydd. Mwyn ein nerth ni o ddydd i ddydd, mwyn ein cynhaliaeth ni, a'n buddigoliaeth ni, a'n defnyddioldeb ni, a'n ffrwyth ni yn y byd yma. Felly nertha ni a chadw ni. Cadw ni rhag symud byth oddi wrth y sylfaen sydd wedi ei osod, yr Arglwydd Iesu, a'i air e. Plis cadw ni Arglwydd yn glir ac yn gadarn yn y gair hwnnw heb ychwanegu, na thynnu oddi wrtho. A diolch Arglwydd am dy air a diolch am dy ras. Yn enw Iesu Grist. Amen.